Наив-арт — сыӵе суредаськон амалэз ужаз кутэ Ирина Мамаева. Со огшоры, нокыӵе шугъяськонъёсты пыртытэк суредаськон. Тани тазьы. Ирина Мамаева туж ӵем пыриське ӟеч уж лэсьтонъя проектъёсы. Со ачиз «Яркое начало» ӵектослэн кивалтӥсез луэ. Это проект по росписи в больницах, в садиках, в школах. То есть это бесплатный полностью проект, который может изменить ваше отношение к чему-то. Вот, и, соответственно, помочь тем самым преобразить. Мне просто нравится, мне нравится помогать людям, мне нравится собирать людей, чтобы все творили, чтобы немножко оставили свою частичку тепла. Тани али но бадӟым уж мынэ сӧсыр покчиослы но быдэ вуымтэослы реабилитацияя элькун центрлэн котыртэм вылаз. 50 метр кузьда кенерез 20 пала мылкыд карисьёс суредало, граффити кылдыто. «Волшебные помощники» нимен герӟам суредъёс татын эмъяськись нылпиослы нырысетӥ инвожо праздниклы зэмос кузьым луозы. Пӧрмизы сыӵеесь выжыкылысь кадь пӧртэм пӧсьюръёс, соос луозы пиналъёслы утисьёс но юрттӥсьёс, кызьы Гарри Поттерын вал котькуд пиналлэн утисез Патронус шуыса. Суредъёсты дунъяны пиналъёс али уз быгатэ на, пандемия сэрен центр пытсамын, нош выльысь татчы люкаськизы ке, соосты пумиталозы ӟеч мылкыд сётӥсь пӧйшуръёс, выжыкылъёсысь геройёс. Эскизъёсты центрын ужасьёс туж сак эскеризы. Куд-ог ӵектэм ужъёсты палэнтоно но луиз, отын лек геройёсыз вал. Быръизы шумпоттӥсьёссэ гинэ. Табере бетон борддорысь котькуд пинал аслыз матысь луись персонажез быръыны быгатоз, шуо радъясьёс. Наверное, ничего не сравнится в этой жизни с улыбкой детей. Вот. А я думаю, что, глядя на эту стену, улыбка обязательно появится. Вераны кулэ, реабилитацияя элькун центрлэн туннэ вордӥськем нуналыз. Со кык ар талэсь азьло ӵапак нырысетӥ инвожое ӧсъёссэ усьтӥз. Татысь куать ёзэтъёсын ӧнерчиос пиналъёслы пыд вылазы султыны юртто, тазалыксэс кыдато. Светлана Добрякова, «Иворъёс».